Í norðanverðu Atlantshafi á skilum meginlandsfleka Ameríku og Evrópu rís eldfjallaeyjan Ísland upp af neðansjávarfjallgarði sem liggur í miðju endilöngu Atlantshafi frá norðri til suðurs. Þetta ásamt einstæðu samspili eldfjalla og jökla, það hefur orðið til þess að á síðari árum hafa kunnáttumenn helstu náttúruundur heimsins áttar sig betur á því en áður hvert gildi íslenskrar náttúru sé. Það mat kemur til dæmis glöggt fram í stórri bók 100 undur veraldar, þar sem tæplega helmingur náttúruundur. 7 þessara náttúruundra í Evrópu, aðeins 2 á Norðurlöndum, norsku firðirnir og hinn eldvirki hluti Íslands. Svo merkilegur hinn eldvirki hluti Íslands talinn að hann skákar mörgum öðrum frægum sambærilegum náttúrufyrirbrigðum út allan heim, svo sem hinum fræga þjóðgarði Yellowstone sem kemst ekki einu sinni á blað. Hinn eldvirki hluti Íslands magnaðasta og fjölbreyttasta eldfjallasvæði heims og nær allt frá suðvesturhorni landsins til norðausturhornsins. Vestan og austan við eldvirkasvæðið á Vestfjörðum og á Austfjörðum fjarðarlandslag, ekki ólíkt fjarðarsvæðum í Noregi og á Grænlandi. Þegar landnámsmenn komu til Íslands fyrir meira en 1100 árum hefðu þeir ekki áður séð svo mikinn ís hásumar. Það getur verið ein skýringin á því af hverju landi hlaut nafnið Ísland. Í upphafi var loftslag tiltölulega milt og gróður mikill, en þegar kólnaði olli það ásamt rányrkju og afleiðingum eldgosa að skóglendi hvarf að mestu og jarðvegur eyddist stórlega. Í móðuharðindunum 1783 til 86 fækkaði landsmönnum niður í 38.000 og það var ekki fyrr en undir aldamótin 1900 sem þjóðina tók að fjölga á ný upp í þau rúmlega 300.000 sem nú byggja eyjuna. Á blómaskeiðinu á fyrstu öldum Íslandsbyggðar sköpuðu Íslendingar frægar bókmenntir sem norrænar þjóðir töldu mikils virði fyrir menningararf sinn og sjálfsímynd, ekkert síður en Íslendingar sjálfir. Á okkar tímum hafa listamenn, svo sem tónlistamenn, kvikmyndagerðarmenn og rithöfundar borið hróður landsins víða lönd og lífskjör þjóðarinnar hafa verið fyllilega sambærileg við það sem best gerist meðal þjóða. En hvers vegna vilja Íslendingar búa í þessu norðlæga landi, langt frá öðrum löndum? Það má reyna að túlka það í nokkurs konar Íslands ljóði land og þjóð. Sem ég á mína rætur, miklar augar magna eld og ís, myrka daga bjartar sumar nætur. Ástarorð mín hljómum heið og fjörð, heitorð mín í gljúrum fossinn syngur. Stöðugt skal ég standa þig vörð, stoltur af að vera Íslendingur. Stöðugt skal ég standa þig vörð, stolt af því að vera Íslendingur. Það muni vera á mörkum þess sem byggilegt má telja. Þegar hins borgirna laða ljúft, lokka menn og trilla má ei gleyma. Þó að landið okkar þykir ljúft, þá hvergi betra að eiga heima. Þó að landið okkar þykir ljúft,
þá hvergi betra að eiga heima. Vakir byggðin mín, vinaleg í faðmi brattra fjalla. Unaðsleg hún ól upp börnin sín, þau hlupum strönd og græna hjalla. Meðan jökultindi bláman ber, björgin kljúfa hvíta öldu falda. Ævinleg efst í huga mér, æskuslóðin fagra landi kalda. Ævinleg efst í huga mér, æskuslóðin fagra landi kalda.